Hello guys, haino hai lamsogo ani video o. Hwnkhe tini ni video hwnkhe norok ani thumbnail nugui no saima khwna ang saboni bagwi video twi phaikha. Hwnkhe chwng kisa sal swkang chini Biswajit Debbarma hinwi nai, Doctor Biswajit Debbarma hinwi sinijagwi tongmani. Hwnkhe bini twi kwbangma no bui kok hamya salaikha. Hwnkhe puila khe kaham kaham no salaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe twrwk twrwk hamya nukjagwi tongo hinwi nai bui kwbangma no hamya rok salaikha. Hwnkhe omono sanani muchungo ang bo kok kisa sa sana muchungo, norok bo twra chajakno saimaya. Hwnkhe sanani muchungmani hwnkhe hai si chwng borok munsurok rang yago rang puisa tongkha hwnkhe tongna rwngya wngo do, lekha pora tongkha hwnkhe bai belai sijago. Hwnkhe omono ang sanani muchungo. Bobo tini kisa baire poriwi doctor poriwi phaima bai yago rang kisa aji tuma bai amswk baino tongna rwngya chana rwngya wngwi nai. Luku chubachu, luku chubachu hinwi khaikha, hwnkhe but bo chubamani belai no kaham. Khoroksa khoroksa family emon je chukya, bo bahai rokno chubawi bo belai kheno dormo bo mano do. Hwnkhe bo chubachu khai simi tongmani ya, hwnkhe bo kwbangma awas tisakha, lama swramnani obo hai rokni twi rogo awas tisamani bisingtwi bo nukjakha bini je bo se thokai tatal mane choital khainai o dokhol khaima rok. Hwnkhe buino le chubachu khaio, bui bai le kaham hinjaknani thango hwnkhe niji niji se hamya khai tongo hwnkhe le, bahai khe le buino no kaham hwnwi kok sanai hai diba. Nwng jesa phano rang koti koti buino bagwi tongdi, hajar hajar bagwi tongdi, tamo hinmale nwng kisa sa hamya mankhaino nono bui hamya no sanai kogo se tongo. Hwnkhe nwng tini nini thani rang tongo, ri tongo hwnwi nwng buino chubachu khaima sing bai nono bui kaham hinglak. Tamo hinmale nwng hamya manjagwi tongmani bagwi. Nono sanani muchungmani kok khe omo hai se. Nono parani borok rok ta kwbangma no chajakya bo wngwi tongo. Nini against o kwbangma no para jukti khaiwi kok bo sai tongo. Hwnkhe just nini tongthai nok bo kwrwi. Hwnkhe nini tongthai nok kwrwi mani no nok to oro buini nogo se tongo, buini nogo, buini jaga o se dokhol khai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe nini ama song je samani jagani kagoj kwrwi chwngno dokhol khai tongo, omo hai rok samani. Hwnkhe niji niji jaga bekti se paiwi maya kho, hwnkhe buino le chubachu khai tongo hwnkhe amo kaham da na hamya? Hwnkhe tini nwng mo hai khe oborok khaiya hwnkhe nini je kok rok pura se khupro jak glak khamo. Hwnkhe ang uansukmani hwnkhe nwng sak sakni yakungo no nwng sak sak rua phelwi nai buino phunugwi rima hai kwlai kha. Hwnkhe nini sak sakni yakungo rua phelwi nai nwng buino phunukmani kwlaio. Hwnkhe nini a je nokthai jaga, nwng aswk kok kotor kotor samani, nono parani borok rok tabuk nono oro ma tongya hinwi hinkhe nwng ma tongya, oroni kutulwi phano thangwi mano, ma thangnai ta hwnmale amo to nini teibo jaga ya, nini jagani kagoj mo hai rok bo kunu kwrwi hinkhe ba. Hwnkhe agi phuru bo oro kwbangma no SDM hinwi nini SDPO rok kwbangma borok no phaiwi nai oro ta tongdi rok hinwi sapaikha, tar mane khairokjagwi nai, oro khe khairokjagwi nai. Oko 30 bosor chol, 30 bosor hai rok si tong tong hwnkhe ba tong si tun hinwi nai khairokjagwi nai norokno narwgwi rikha hinwi samani a kok rok khwnamani. Hinkhe omono sanani muchungo niji niji ni nok rok huk rok thik thik khaiwi nai tarpore buino chubachu khaidi je saphano chubana muchungnai borok rok. Niji niji nok huk thik khaibai mani pore chwng buino hajar bijar phano chubawi tong mano ta hwnmale chwngbo chini tongthai nok nango, tongthai nok kwrwi hinkhe chwng kunu jaga phano tongnani kwrwi hai diba. Chwng buino chubanani swkang chini nok huk rok thik wngna nango, tarpore se chwng buino chubachu khainani nango hai diba. Norok bo ani o kokno twra chajak chajakya saimaya. Hwnkhe norok bo khwnai naidi, ang hinkhe borok to kaham no, mane chini Tiprasa mo hai rok doctor rok porikha hwnkhe chwng belai no bwkha bo tongthogo. Ta hwnmale chini Tiprasa rok doctor manai rok khub kom, doctor porinai rok khub kom. Kosto ni bisingtwi aswk kosto khe porirwi tongmani bisingtwi bo mo hai rok khe mankha hwnkhe chwng belai no bwkha tongthogo. Haiphano tini bo doctor poriwi phaimani bisingtwi bo bono bui kwbangma no hamya hinwi kok salaikha, amoni twi se ma sasio. Hwnkhe bo sudu mo haini kok sama simaya. Ang bini je kok samani rokno ang kisa kok kotor sama hai bo wngjago do. Bo bini blazer, first time bo blazer chumma rok se 17,000 rok phu, bini juta se 18,000 rok phu, chosma se 28,000 rok phu. Nwng nini report o phai, mane nwng social media o phai kok samani hinkhe nwng nini oborok se sai khwna rwna nango, nini chosma, nini juta mo hai rokni kok samani hinkhe ang kisa chajakliya, amoni bagwi se ang nini video ma swnam sio. Hinkhe phaidi parani borok rok bini against o tamo kok salaikha tei bini nok bahai khe borok oro tong tong kisa khwnai nailaiya no. Yang jaga kha ang risi riliya. Ja agini lama nok bodi ta. Khaidi ta. Agini lama ba iko monte tamla iko mare song ha riwi ta kisa. Wngkoi phaikha. Wngya se kasi tong ang tatal no salangya. Ta ang riya hwnkhe yang mare song wngko phaiching ma wngko sinai ta. Yang to ma jaga. Nahnai ta. Ayang khe jaga tongo na? Na ayang bo jaga kwrwi bwla jaga chikon. Ani kwrwi. Bong. Jaga kwrwi phano, jaga kwrwi ni kwrwi. Online no nok thikma khayan ta. Je agin lama no. Agin lama no. Yang khe agin lama tongo na? Agin lama. Nok nai ta biyang twi. Odron swbai pai tak nok rok tanglai tonglai. Mane o hati bisingo nok tongmani bo borokni no? Borokni no. Kintu borok mo illegal babe hai khe tongo tabuk. Bo tangwi bagwi mutika dokhol khaising omno se hino. Nwng jaga ri gani nwng tong tong di ta. Bo se biaini babe jaga dokhol khai na lama no khai tongo. Hingke wall rok swbai o, tom rok khai o, khum rok khai o, hin lama lama tep rok khai yango naha dino. O bekti khe bo bwswk jaga ri sinai ba. Bo rimang tongo, rimang tongo, bo tei bwswk sana hingke nwng khe dokhol khai tep habrok habrok nwng ba omo tam proman khai phunu. Bo se biaini khai. Te 10 foot ang lockdown o tam kha. Te 10 foot kuar. Yango te 2 foot nakhai no mo lama sida wngwi thango. Ang sajing to nukya bwlai. Desh ni borok joto himnai, desh ni borok joto nuknai, cherai, khonai, bura, buri, joto nukha. Robindro khai to rili hinwi sajak borok. Yang ni borok? Yang ni borok. Acha. Ang ba je rinan age rikha. Gan jaga riman kwar se takte se rifine khai to wngya. An jaga no borok nahar sika, abo khai ang saimiya, ang riya, te khai jaga riya hinwi sajak borok. Buini bagwi kua khurmani nijini sagono kwlaio hwnwi hinma hai. Yang bwsajwla khe luku chubachu khaiwi hinwi khai tongo, kok kotor kotor sawi nai. Yang buma bupha song khe khairokma singsa nai naigidi mo hwnkhe Biswajit Debbarmani bini ama. Borok tak jagani tei oro kok banglaiwi tongo ta.